Kheej no ces tuaj kuaj na, tam sim no peb tab tom yuav kuaj mob na. Kuaj mob ntawm no no ces peb kuaj tau ntau ntau yam mob na yom, ntau ntau yam mob kawg nkaus na, leej twg mob ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj los yog tias mob tuag tes tuag taw, thiab uas koj mob xws li koj mob uas cancer los yog tias mob raum, mob siab, mob ntsws, mob pab doos qhob tuaj kuaj na. Tam sim no peb lub clinic Happy Ambience muaj lub cav thas xab maim kuaj mob na. Tam sim no peb muaj lub cav thas xab maim kuaj mob kawg nkaus nyob rau hauv no. Yog tias lub sij hawm uas koj tab tom mob li cas tej no los tuaj na, tam sim no peb tab tom, yog no yog qhov kev kuaj mob kuaj nkeeg nyob rau hauv no yom. Leej twg xav tuaj kuaj mob no los tuaj na, tuaj nyob rau ntawm no peb kuaj mob pub dawb rau sawv daws na. Leej twg peb kuaj pab mam 2 nas this ham 3 nas this xwb peb paub tag nrho 30 tawm yam kab mob na yom. Ho koj lub nrog cev na, nej saib soj ntsuam qhov no na, soj ntsuam no tab tom kuaj neeg mob na. Soj ntsuam qhov no nej leej twg pom no los xav tuaj kuaj mob tuaj tas sawv tab tom kuaj rau lub plawv yom, thiab kuaj rau cov kab xes liaj los yog cov hlab ntsha na, kuaj rau lub plawv los yog cov kab xes liaj rau hlab ntsha. Tam sim no mus txog rau lub ntsws thiab txoj kev ua pa rau hauv lub ntsws, seb lub ntsws dej puas nyab los yog puas muaj nab tas nce rau hauv lub ntsws thiab lub ntsws puas mob ntsws qhuav. Kuaj mus rau cov kab phob lam xaib, cov plab hnyuv thiab kuaj mus rau ntawm yuav qhov puas rau qhuav tawv, qhuav tawm rooj tau yooj yim yom. Qhov no tab tom kuaj mus rau hauv daim siab thiab cov lub tsib na, tab tom kuaj mus rau hauv daim siab thiab lub tsib. Qhov no yog qhov uas kuaj rau daim siab thiab lub tsib, tab tom yuav kuaj txog rau lub raum yom. Kuaj txog rau lub raum thiab na yom, lub raum saib raum puas tuag, puas raug lim ntshav, puas muaj dej nyab raum. No yog kuaj txog txoj hnyuv laus na. Txoj hnyuv laus ua li cas peb thiaj tso quav tawv tawv thiab thiaj mob mab li lam xaib, mob lib xib duas yog tiv dab tsi. Qhov no yog kuaj txog rau qhov no yom, qhov no yog kuaj rau yus cov pob txha, cov pab doos qhob, pab doos xeb nyob rau hauv peb lub nrog cev na yom. Saib peb puas muaj pab doos qhob, pab doos xeb thiab puas muaj roj txha qhuav tej. Qhov no yog kuaj txog peb tus txha caj qaum.